Haleluya, haleluya, haleluya. Hivi mko kweli hapa au mmeshaondoka? Basi sisi tunashukuru, tumemaliza, tunaomba tushuke. Bado sana. Haleluya, tunaendelea kumtukuza Mungu kuwa hapa na tunaendelea kushukuru sana kwa uwepo wako. Mungu akubariki, endelea kukaa hapo, tunaendelea kumsifu Bwana. Haleluya. Hebu nisikie kelele wewe. My God. Kama dhahabu ipitavyo katika moto, Hebu paza tena hiyo sauti. Ehe. Kama dhahabu bora. Haya bana. Bwana
Ngiyabonga, asante, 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 Baba, asante, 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 kwa wema na fadhili zako, kwa matendo yako makuu kwangu. Ngiyabonga, asante, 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 ngiyabonga, ngiyabonga.
ushuhuda, waniangalie mimi, niseme nini, nifanye nini? Wakitaka ushuhuda, waniangalie mimi, yule